Tabi parhorasan mahupasat hami tuhamu akka amanami, inanami, hahaanggi, nang napinaribot. Saluhut hita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Manogoton. Hita na dibagas tabe, manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulota. Didongani jala di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita saluhutna. Au sintua melkida marbun boru panggabean, rabdohot amang evangelis sintua binsar siregar, sian HKBP Kernolong, Resort Jakarta, makobasi partangyangan di Manogoton. Tapukama partangyangata marhite na tangyang na binuaton ni parjamita. Tapasada marohata martangyang mahita. Puji-pujian dohot mauliate husombahok kami tujulom ale dibata amanami na di Banua Gijang. Ala padonganyomu di partangyangan nami di radio Pelita Kasih di Manogoton. Mangido hami asa pasu-pasonmu hami narap manangihon acarawan. Pasu-pasu manang huriam HKBP Kernolong dohot radio Pelita Kasih na patupahon acaraon. Songoni manang dongan nami narap manangihon, alay di bagasan hamaolon, dohot parukilon di parngoluon siapari. Tuhodo pasaton nami nasida, lehon gogo dohot hatauon tu nasida, laho makamonakon parukilani. Satokin nari na yang begyon nami mahatam na badiyay. Patiur roha dohot pikiran nami, asa tahu hami majalo hatam, di bagasan las ni roha. Urasi manang na posom, na pasahaton barita nauli, marhite-hite tondim na badiyay. Asa gabi pasu-pasu hatami di tonga-tonga nami. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangyang hami tuho. Amen. Hata ni tuhata turpuk jamita dihita sadarion tarsurat sian Injil Lukas pitu ayat 24 sahat tutulupulu. Lukas pitu ayat 24 sahat tutulupulu songonon mahata ni tuhata. Alai dunglau akka suruan ni si Johannes ditaringoti ma si Johannes tunatoropi. Ahado nanaing idaw muna ubay nalau hamuruar tu halongonan. Arung na meoleol na niulus ni alogodo, na marnida aha do ubay na borhat hamu, halak parabit na lamot do, dijabu ni na raja do akka na marabit na sangap, jala akka na gaduk. Na marnida aha do tahe ubay na borhat hamu, panuri rang do, ido tutu, udok ma di hamu, sumurung do ibana sian panuri rang. Ibana do na didok ni surati, suruoku ma suruaki, patujolom si pature dalanmu dijolomi. Hudok matuhamu dang adong na tubuh sian parupuan na ubalga asa si Johannes. Alai halak na met-met, naong di bagasan harajaon ni debata, ubalga may sian ibana. Ay natoropi salhut na naubege hata, rodi akka si jalobeo, di pitori do debata ay di jalo do pad di Dionisian si Johannes. Alay anggo halak parise dohot si peop patiki disudati do tahi ni debata nataringot tu nasida ay dang di padidihon dirina tu ibana Yohanes. Olak ni mahata ni debata odolan ni jamita ima ayat 27 ibana do nanidok ni surati suruoku ma suruaki patujolom si pature dalammu dijolomi. Hamu aka dongan na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus.
Sada hasomalan niya ka raja manang uluan ni pamareta. Molo marsakap na sida na yung mangibati luwat na ni rajaan na. Sa jumolo do di patupa pangaradeon di luwat na naing sitopotoni. Asa ditikina rajay Roma nopot inganan ni. Nung ngarade sude aka narikot di pasikop. Alani ido adorang soborhat rajay manopot huta na ni rajaan na. Parjolo sa hali nung nga diutus suruan na. Laho mangarade akan narikoti si patupaon diluati. Suwaksong nido nang diharoro ni Tuhan ta Jesus. Kombarto ayat si pahusor-husoron diturpukta sa darion. Andorak soro Tuhan Jesus tu portibion. Isuru debatado si Johannes Pandidi. Songon patujulona. Gabe siritis dalan. Adong dua si pahusor-husorota sian turpukon. Ima hata na mandok na parjolo. Suruok kuma suruaki patujolom. Napaduahon si pature dalammu di jolomi. Tarangrangi ma sada-sada sian naparjolo. Naparjolo suruok kuma suruaki patujolom. Hamua kadongan. Hobar tu haroron ya karaja na saya dong patujolona. Songoni do haroron Tuhan Yesus tu portibion di bagasan rumang ni Hajol Maon. Nung ngaleleng dilubahon aka panurirang siyan narobi, ibana do si palua Hajol Maon, siyan gonggoman ni dosa dohot hamatean. Ibana do anak ni debata na ro tu portibion, laho pasauton lomo ni roha ni debata, laho manobus dosa ni jolma manusia, marhite-hite hamamatena di hau pinorsilang. Debata nunga paradehon dalan haluaon, sian mula ni mulanay. Ima ditiki jolma na parjolo, Adam dohot Hawa, madabu tubagasan dosa. Tarida doi sian parmusuon na masa, atara ni pinopar ni anak ni jolmay, dohot pinopar ni ulok na robi. Songon na dilubahon di sada Musa 3 ayat 15. Jala bahenok kumaparbadaanmu dohot boru-borui. Rodi pinoparmu tu pinoparna. Ibana mangalisaton ulum. Gabe pargutonmu tabihulna. Ia halak Israel ima bangso na pinilit ni debata. Asa gabi hasasahat ni padan haluaon na pinatupa ni debata. Asal mauduk na sida mangului hata ni debata. Alani ido songon patujolo ni haroro ni Kristus. Hombartu na tarsurat di Maleaki 3 ayat 1 di dok. Suruokku masuruokku asa dipadiri dalan di jolokku. Ditongos debatado si Johannes Pandidi. Laho patubagehon suara ni jamita, laho paubahon roha, ala nunga songgop harajaon banua gijang, marhite haroro ni Tuhan Yesus. Ise do si Johannes Pandidi. Di buku ni panurirang Yesaya, bidu 40 ayat 3 di dok. Ibana do suara na jauh-jauh di halongonan, nama dok, pauli hamu madalan di Jehovah. Patigor hamu dalan di adaran, dalan balobong ni debatata. Imbulu ni uto do ulos ni si Johannes. Jala hulikuling do hohosna. Akasi hapor do si tuak ni loba do si panganonna. Di Lukas sada ayat 15-17 di dok. Ay balgama ibana diadopan ni Tuhani. Nasutupa inumon na tuak anggur, rodi nasa si inumon na pang. Jalagok to di porbadia ma ibana, sian bortian dope. Torop ma anak ni Israel paswangon na tutuhan debata. Patujolona ma ibana dibagsan todi dohot hagogoon ni si Elias. Paswangon na ma rohani akka ama tu anak konna. Jala akka na tois maroha. Gabe paroha na bonar, laho padirihon dituhani bangso nature. Napaduahon
si pature dalanmu di jolom. Hama kadongan ahado naniulani si Johannes Pandidi songon si pature dalan laho manjakon haroro ni Tuhan Yesus i. Molo tapayhut-hut pardalanan ni pangulaon ni si Johannes Pandidi adong tolu na boy berengota. Na parjolo ya si Johannes Pandidi boy dodohonon sa halak parjamita pardalan-dalan do ibana. Molo tapatudos tunamasa di huriata HKBP na jolo ima dia katuan padita isarana padita no mensen songoninang pandita Van Asel diakola. Masa do ditiki aka calon padita mangihuton guru nasida tuan pandita mardalan mangibati aka huta laho marbarita nauli. Kebetulan amang nyopuku marguar baginda ludik laut api sahalak evangelis yan huta bunga bodar si Pirok. Takas do binege baritana naikon mardalan pat nasida mamulus tombak longo-longo siyan huta nasada tu huta na asing mangihuton tuan padita laho mamaritahon barita nauli. Mulot tapatudos songoni mara ulaon ni si Johannes Pandidi dinaborhat ibana siyan tobak longo-longo marjamita siyan huta nasada tu huta na asing marhite suara nagogo pasingoton bangso Israel asa marhamu baon ni roha ala nunga songgop harajaon ni debata. Molo siyan ilmu psikologi boy dodohonota na niulahon ni si Johannes Pandidi tarsongon tahap konsientisasi manang tahap penyadaran asa mulak majol may muse manada dirina dia kapangalahon na humurang sa liringon gabi tarjol manasida makilala dia kahurangan na jala makorhon hamubaon ni roha ido asa didok panurang Jesaya ia haroro ni si Johannes Pandidi ima suara na jauh-jauh ditobak halongonan na majohon asa olo jol may patigor dalan jala manutup akabalobong ido dalan na boy mangarade laho manomu-nomu haroro ni Tuhani. Napaduahon ia ulaon ni si Johannes na apalan nal-nal tarbereng ima ulaon padidion tuaka jolma naung paubahon rohana jala mandidihon nasida di Aik Jordan. Alani ido gabe di guari maibana si Johannes Pandidi. Ia padidion na pinatupan ni si Johannes padidion na songot tanda ni naung paubahon roha manang tanda pertobatan. Ia padidion ni si Johannes marasing dodohot padidion na pinatupan ni Tuhan Yesus. Alay boy dodohonon songon patujolo ni pandidion ni Tuhan Yesus. Ahado parasingan ni pandidion na pinatupan ni Tuhan Yesus dohot si Johannes. Didok Tuhan Yesus di Markus 10 ayat 10. Na porsea jalan na tardidi dapotan haluwaon. Alay na so porsea honauhum do. Di Roma 6 ayat 31 didok Apostel Paulus. Nasa naung tardidi di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan hamatian na duhita tardidi. Naung tartanam duhita rap dohot ibana tu bagasan hamatian marhite pandidioni. Asa marparangin ay baru hita sokon Kristus naung hehe siyan namate. Molo naung rap mate duhita dohot Kristus marhite pandidioni taha porsyai do narap mangulu hita dohot ibana. Taha porsyai do marhite pandidion di bagasan Kristus gabe taruli hita dihasesaan ni dosa naung tinobus na marhite hamamatena di hau pinorsilangi. Malua mahita sian huaso ni sibolis dohot hamatean jala partohap mahita di hanguluan saliling ni deling nai. Hama kadongan ido asa di ayat 28 diturpukon didok taringot tu si Johannes. Akan natubu siat paropuan dang adong naumbalga sian si Johannes.
alai halak na met do ibana di bakasan harajau ni debata. Lapatanna ibana do panurang parpudi songon patujolo ni Tuhani. Jala ibana do naman didihot Tuhan Yesus secara langsung. Danga dong panurirang na asing na mangulahoni. Alai ala bagian ni padan narobi do pa ibana na tunduk tu pelean situtungon laho pasesahon dosa. Gabi didok ma ibana na met. Aradang parsidohot do pa ibana di pelean na umbalga. Ima pelean pardengganan hita jolma dohot di bata. Marhite-hite hamamate ni Tuhan Yesus di dolok Golgata. Laho paluahon saluhut kajolmaon sian rahut-rahut ni dosa. Napatuluhon ima ulaon ni si Johannes laho pajongjong hatigoran. Hamu ako dongan, sada ulaon ni si Johannes nama caidok-dok, ima pajongjong hatigoran. Godang dohalak na paubahan rohana, jalo olo madidihon dirina, dung di bege jamitan ni si Johannes. Alay sada hamaulon na balga niadopan ni si Johannes, anggo halak parise, dangolo padidihon dirina. Dipatudos Tuhan Yesus do pangalahon ni pariseon, songon dakdanak na marpungu di onan, dipalu nasida do suling, alay dang manortor, dibain nasida adung, alay dak tangis. Ala uduk do si Johannes pandidi turuhut-ruhut si panganon ni Hajahudion, didok nasida ma nasi bolison. Hape dinamar saur Tuhan Yesus di tongan ni masyarakat. Rap mangan dohot si jalobeo. Didok nasida ma si papangan mago. On ma pangalahon na matsay mangol adopan ditiki. Alay dang adong prinsip si tiopan hombarto pangalahui. Suak songonido nang pangalahon ni aka pangarajay ditiki. Godang si picangon alam maralo tu lomo ni rohani debata. Di Lukas 3 ayat 10 siya didok. Alay honahata do si Herodes, raja naopati dibahin si Johannes. Siala ni si Herodias pardihutan ni anggina si Filipus alam mangalakop ibana. Alay gabe hosom do rohani si Herodias mamereng si Johannes. Jalalas ido makorhon hamamate ni si Johannes. Dina diului Raja Herodes pangidion ni si Herodias, laho paradehon ulu ni si Johannes di atas ni pinggan. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhata. Nung ngatakas taboto si Johannes pandidi patujolo ni Kristus, ulaon na laho parade hajol maon manomu-nomu haroro ni Kristus. Siyan na tolu ulaon ni si Johannes, ima majamitahon hamu baon ni roha, padidion tu naung marhamu baon, jala pajongjong hati goran, takas do tabereng, macay dok-dok do ulaw ni, alay las disido tarida, lapatan ni haroro ni Tuhan Yesus, na paluaho kita siyan dosa do tamatean, anggo holan siyan diri tasal diri do, dang margogo hita mangulahon lomo ni rohani debata. Alay molo hibul tapasahat dirita tu debata. Ta auhon pakokop ni Tuhata Yesus tu dirita. Jala tapangido pangurupon ni todi perbadia. Pos marohata na pargogo ni Tuhata duhita. Mangulahon saluhut akan dok-dok. Jala siyan naso panagamata. Boy do mardalan denggan. Sude ulaon na pinasahat ni Tuhata tuhita. Songon na didok di Roma 8 ayat 30. Molo debata dongata isema alota. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata na di Banua Gijang. Mauliate maruhanambi di ho. Ala ditongos hodo si Johannes pandidi songon patujolom. Asa mangaradi hami manjakon haroro ni anakmu. Takas do huber kami dok-dok ni ulaw ni si Johannes songon parjamita. Padidi dohot pajongjong hati goran. Jala marujung tuhamatea do ibana. Dina mangulahoni. Anggo siyan hajol maon. Dak
tar ulahot hami ulauni. Alai marhita si Johannes lam takas ma di papatarho lapatan ni harorom tu portibion ima asataruli hami di hasesaan ni dosa nami haluaon sian huaso ni sibolis doot kamatian jala partohap di hanguluan saliling nililing na moloho dongan nami dangadong na sotar patu paho asal maporsia hami alan i papos maroha nami asalam marsi hohot haporsian nami jala togu-togu hami di sude panggul miton ninggolu nami asa ahape na huula hami bahen mai gabi hasangapon di guarmu na badiai pinuji pinasangap maho rodi saliling nililing na amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Evangelis Sintua Binsar Siregar di nomor telepon 0815 8465 7186. Dan jika sahabat Radio Pelita Kasih ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan setiap malam pukul 20 WIB. Renungan harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja, saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi yang dapat dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB, 2. Ibadah remaja pukul 7 WIB, 3. Ibadah umum pertama pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 WIB berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edin Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran bersama 26 orang Sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Boru Manurung, Nyonya Tampung Bolon di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.